Selamat sore, Sultan. Eh, sore, sore. Ya. Ini, Sultan. Apa? Ada dari torang pe rakyat-rakyat ini. Rakyat jelata, Sultan. Oh, rakyat jelata. Rakyat, orang rakyat masyarakat jelata. Miskin. Masyarakat belum mampu untuk beli-beli begini, Sultan. Oh, iya, iya, iya. Dorang ada pe permintaan, Sultan. Resolusi 2020. Oh, iya, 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 iya. Apalagi udah akhir tahun, ya. Akhir tahun, toh, Sultan. Iya. Dorang pe keuangan masih kismin, Sultan. Oh. Iya. Al kismin, al kismin. Ana kismin ala buta banget. Banyak hutan ini. Nah, betul sekali. Miss Queen, Miss Queen. Miss Queen, ya. Kismin, and Kingsmin, ya. Sultan. Al Alshan online. Iya, iya, iya. Berharap di Binomo. Sangat bahlul mereka. Bahlul. Eh, lanjut, Sultan. Oh, iya, iya. Saya keluar dari konteks ini. Ah, iya. Nah, ini ada dari yang pertama, Sultan. Apa? Namanya ini Yeremia Moninca. Oh, iya. Saya pernah mendengar dia, ya. Iya. Ente pernah dengar, Sultan? Di Binomo. Saya kira dia itu pencari-pencari artis bigel, Sultan. Oh. Sekarang dia sudah beralih ke MiChat, ya? Oh, iya. Bisa, bisa, bisa. Open BO-nya ada, Sultan. Lanjut, Sultan, ini dia bilang begini, mau upgrade NMAX ke Ninja 600 cc, Sultan. Wow. Dari NMAX yang 155 ke 600 cc. 600 cc. Waduh, ya. Bagaimana itu, Sultan? Ini dia ini, Sultan, apa, pandang enteng. Pandang enteng pa Sultan tuh. Depe resolusi 2020 bagaimana Sultan pe solusi ya, Sultan ini? Oh, jadi solusi buat siapa, Yere ya? Yere, Sultan. Buat Yere, jangan cuma minta. Ya, apa yang, Sultan? Kerja kong batabung, eh. Jangan cuma minta-minta, apa itu? NMAX. NMAX dengan Ninja 600 cc. Bukan cuma Ninja 600, 600 derajat Celcius lagi kita kasih, Bang. Ini Sultan memang hebat, Sultan. Iya. Itu matahari kita kasih deh, Bang. Oh, iya, Sultan hebat, hebat, Sultan. Matahari Mantos. Ah. Lanjut, lanjut, Sultan. Ya, lanjut. Dari Yere lagi, Sultan, memang ini orang yang tahu diri, Sultan. Terlalu banyak baminta dia, ya? Waduh. Dia kata bilang saya pasti jo, ngana baminta atau bapras? Dia bilang kata mau punya rumah dan punya oto. Belum kelar depe Ninja 600, Sultan. Dia minta rumah deng oto. Dia tahu diri. Bagaimana? Memang ada otak. Bagaimana? Bahlul memang. Hele Tuhan susah mau atur tangan. Terlalu banyak baminta, usaha kwa. Tuhan sudah pecat jadi anak pa dia. Iya, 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 iya. Coret dari KK. Tuhan bilang, "Saya coret Anda dari Kristen." Bahlul. Aduh, jadi anak ini susah diatur soalnya. Iya, iya, minta dua kali. Tidak, tidak. Belum, satu belum terwujud, sudah minta ulang. Sudah aja itu, dia baru kerja, baru apa, sudah langsung minta yang tidak mungkin dia dapat. Iya. Iya. Susah. Mungkin dari ente ada, mungkin dari ente, Bahlul, bagaimana, ada? Ada. Coba ente baca dulu, Bahlul. Dari siapa? Ini dari Rahel Marla, Om. Waduh, namanya saja sudah mengindikasikan dari Rahel bahwa Marla. Dia cantik. Rahel. Berapa dia satu malam? Iya. Sultan suka. Baku sedu. Ya. Sultan suka. Call me, baby. Dia bilang begini, bagaimana? Sheila. Nah. Depe resolusi tahun 2020. Apa? Dapa yang pasti-pasti. Dapa yang pasti. Misalnya kepastian. Oh. Mau beasiswa atau enggak, misalnya. Karena 2019 dia kurang dapa-dapa tipu. Oh, sama dengan arisan online, ya? Trading, ya? Iya. Binomo. Solusinya adalah supaya dapa pasti-pasti, iya, iko jo. Yang mana sih? Take me out. Supaya dapa pasti-pasti, ya, atau iko settingan. Iya. Atau nyanda kerja di leasing supaya pasti. Iya. Mau di-reject. Nyanda jadi cewek, jangan buat apa. Nanti cowok yang datang sendiri, iya, ya, 50 tahun ke depan. Nah. Betul, Sultan, ya. Itu, jangan terlalu banyak berharap dan, iya, berharap. Karena yang pasti cuma Sultan. Iya. Cuma Sultan. Sultan, siap, Sultan. Ya. Al miskinu, al miskina. Al miskinu, al miskina. Kita ini hanya hamba. Hamba. Ya? Hamba yang penuh dosa. Jilat dulu, jilat, jilat. Ya. Ya. Bagus, lanjut. Bagus, bagus, bagus. Ini oke, oke. Ada satu lagi, Sultan. Satu lagi dari siapa? Ente Bahlul. Ini dari Dari mana? Ini dari musuh kayaknya. Oh, siapa? Billy Waworuntu. Hah? Oh, teman sekolah. kelas SD ya? Iya. Oh, dia sudah miskin sekarang ya? Bagus, bagus. Ana suka. Dia jawab apa? Apa depe resolusi itu? Depe resolusi yang pertama dia suka sehat. Sehat. Oh. Dan cepat. Oh, jadi selama ini dia sakit-sakitan ya? Iya. Oh, dia tipes berarti. Iya, iya, Sultan, Sultan. Iya, karena dia kuning. Oh, liver. Oh, waduh, ya. Lanjut, Sultan. Waduh, bahaya. Dan juga dia minta agar dia cepat wisuda. Wisuda S2. Oh, supaya cepat wisuda S2. Iya, SS nanti. SS. Screenshot. SS ya. Ya, sudah mau S2, jadi banyak belajar. Karena Sultan cuma S1, mar Sultan pe doi lebih banyak. Iya. Iya. Jadi terus Sultan dia bilang semoga cepat dapat kerja. Oh, itu. Hah, S2 tidak dapat kerja? Bagaimana, Sultan? Bahlul ente. Nanti Bahlul. Sultan ada buka lowongan di. Jadi kalau ente lulusan, kan mau lulusan S2, iya, iya, iya. Jadi ana akan memberikan ente pekerjaan untuk khusus S2. S2 ya. Jadi apa itu, Sultan? Dia akan menjadi CEO dari salah satu perusahaan saya, iya, iya, yaitu di kandang babi. Kasih makan babi ya, Sultan. Jadi dia akan mempelopori, mempelopori perbabian. Perbabian, ya kan? Jadi dia akan mencari strategi agar supaya babi kita melesat sampai go internasional. Go internasional, Sultan. Ya, iya. Karena babi kita selalu diekspor ke Dubai, Dubai. Uni Emirat Arab, tunggu, Sultan. Arab Saudi. Itu kan internasional, Sultan. Ya. Itu internasional, sudah. Ya, oh, ya. Iya, oke. Lanjut, lanjut, ada lagi. Terus? Anda melawan, iya, sudah. Siap, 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 siap. Siap. Jangan melawan Pak Sultan ya, nah. Sultan selalu bebas. Sorry, sorry, sorry. Apa pun bisa. Sorry, Sultan. Anda mau handphone ini, iya, Sultan, jadi batangan emas? Gadai di toko lah. Anda di mas kemuliaan, kemuliaan hanya milik Sultan. Kemuliaan hanya milik Sultan. Iya. Sembah. Nanti dijemput ormas saya. Ormas ah. Nanti. Iya. Dan ini ada depe resolusi yang paling wow. Apa itu? Dia ingin bocah fans dan anak Supreme yang KW punah. Iya. Oh, ana suka pemikiran Anda. Ana suka. Tapi masalahnya pabrik-pabrik fans, pabrik-pabrik Supreme KW tidak akan mendengarkan Anda, gitu. Mereka akan tetap menjual, menjual yang selama KW, mereka mendapatkan keuntungan. Ya. Karena masyarakat miskin sangat banyak. Masyarakat miskin sangat menyukai itu. Dan Anda, apakah Anda sudah membeli barang-barang asli? Kami sudah mendapatkannya dari Sultan. Wah. Ya. Tunjukkan, Dodi, tunjukkan. Al Dodi, kasih lihat. Saudara Dodi, silakan tunjukkan. Supreme. Wow. Itu fans goblok, bukan Supreme. Ulang. Bodoh, bodoh, bodoh. Laknat. Udah bodoh, tolol lagi. Ya begini lah, ente begini, Sultan begini nih model-model. Badiri ulang lagi. Ana sudah gaji ente itu mahal jadi ana ya. Dan ente Sultan ada beli akang kita Supreme. Supreme lagi. Fans. Fans. Kasih lihat dulu. Sultan, buka dulu, buka dulu. Sultan ada beli kita fans. Fans. Ah, fans. Oh, itu asli itu. Berapa depe harga? Ori. Ori. Berapa depe harga? Ini depe harga ini 3 ton. 3 ton. Oh. Oh, berat kok itu. 3 ton batu Freeport? Iya, 3 ton depe harga. Luar biasa, Sultan. Terus ini lagi ada champion. Oh. Ini dari Sultan lagi. Jaga Sultan berapa depe harga itu, Sultan? Oh, ini 4 kilogram. 4 kilogram emas. Nah. Makan puji ngana. 21 karat. Iya. Wah, ini. Karat, iya. Karatan. Lanjut, lanjut. Oke, oke. Masih ada pa ngana ini, Bandung? Habis. Habis. Oh, paketnya masih ada ini, Sultan. Oh, iya. Sorry ini, Sultan. Oke. Ada dari atas nama ini Jerry Ronaldo, Sultan. Oh, Jerry Ronaldo. Dia bilang, Apakah dia saudara dari Cristiano Ronaldo? Ini. Atau Ronaldo Tombokan. Tombokan. Si kurus. Aduh, aduh. Romario itu. Ronaldo yang ada. Oh. Aduh. Kenapa pas kita sebut nama itu kalian tertawa? Si kurus ya. Aduh, lanjut, lanjut. Boleh lanjut, Sultan? Ada jiwa Sultan, ada terbawa suasana. Terbawa, ya. Nah. Boleh lanjut, Sultan? Boleh, boleh, silakan. Ini lanjut, Sultan, dari Jerry Ronaldo, Sultan. Ah, ya. Kurus dan lulus tepat waktu, Sultan. Oh, saran saya cuma satu buat Anda. Gimana? Olahraga yang banyak, ya. olahraga, lari. Jangan cuma lari, abis lari. Olahraga tangan. Lari, kong depe abis olahraga, iya, makang bakso dua piring, sama deng nyanda, eh. Jadi tolong buat Jerry, saudaranya Cristiano Ronaldo. Iya. Jangan cuma abis resolusi nih, Jer. Iya. Kenapa? Banyak dia. Banyak dia. Dia biar lulus tepat waktu deh. Oh, kalau lulus tepat waktu. Sultan bisa bantu. Kayaknya so terlambat, so tepat waktu sekarang. Oh. Banyak, banyak. Oh iya, jadi non bidang. Banyak bafiti, banyak bafiti nih. Banyak bafiti, iya, kan? Heeh. Banyak bafiti, ya. Aneh, aneh. Nanti minta pa Sultan kalau kurang. Iya, depe amplop, satu amplop itu bisa lima 600 perak, ya? 500, 600 lagi. Ana, nanti ana kasih biar. Kasih biar. Jangan, nanti minta. Sultan itu jangankan uang. Iya. Terus apa? Ngana mau minta, jangan. Nggak ada punchline. Dia nggak punchline. Dia nggak mau punchline. Waduh. Dia dapat punchline. Nggak ada apa. Makanya dia set up kok, bae-bae. Apa-apa punchline nggak dapat. Lanjut, Sultan. Lanjut, lanjut, lanjut. Ada dua lagi, masih dua terakhir. Sangat terlalu lama ya kita. Iya. Bodoh. Depe nama Jiren Mantiri, Sultan. Oh, Jiren. Jiren. Halo, Jiren. Terwujudnya aparat penegak khusus anti bucin di Indonesia, Sultan. Wah, ente bucin juga ya berarti ya. Waduh. Ini sama ini. Sama seperti dia. Iya juga. Iya. Dia tidak punya pacar. Iya, nah, kalau Ente adalah pengemis cinta ya. Tunggu sebentar. Bagaimana sebenarnya definisi bucin bagi Sultan? Bagaimana? Oke, bucin itu menurut ana adalah sebuah, satu tindakan otoriter sebuah wanita, sebuah wanita, terhadap seorang pria, iya, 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 yang menghasilkan satu keniscayaan. Keniscayaan. Tapi itu dimungkinkan selama mereka masih sayang, berkuasa dan sayang. Ya, kan? Agak berat juga, Sultan, ya? Iya. Wah, ini kata-kata macam apa itu? Tapi ya, di mana mereka meminta sesuatu yang agak mustahil untuk dilakukan sama cowok, tapi cowok harus melakukannya. Aduh. Pakai ancaman ya, Sultan, pakai ancaman. Kalau nggak dilakukan, nggak dapat kasih goyangan. Iya. Waduh. Aduh, agak gimana, Sultan, ya? Oh, agak berat ya. Waduh. Berat banget ya. Bencana ya. Kalau nggak dikabulkan, kita putus. Iya. Oh, iya. Itu bucin sejati. Nanya sayang pa kita kan? Iya. Apalagi membeli barang-barang, ya kan? Branded ya? Branded. Aduh, Sultan. Beli alat-alat make up. Aduh, branded lagi, Sultan. Bucin ya. Itu bucin. Bagaimana depe resolusi 2020, Sultan, ya? Ana sangat setuju dengan keputusan dia. Harus ada, harus ada. Harus ada dan semoga ada. Jadi tahu bener-bener apa ini. Dosa, bucin kok no. Iya, jadi itu. Dasar. Dia juga bucin masalahnya. Karena dia membuat resolusi itu berarti dia bucin. Pokoknya anti bucin harus ada. Iya. Sepakat. Sepakat. Hidup mahasiswa. Hidup. Eh, Anda hidup alumni. Karyawan swasta. Karyawan swasta. Hidup honor. Korporat pemerintah. Hidup BUMN. Budak usaha milik pemerintah. Budak usaha milik negara. Bukan badan usaha. Budak usaha. Budak memang budak. Budak. Lanjut, dan ini paling terakhir. Kemarin yang kita rasa ini yang paling bucin pe bucin. Ini dari Putra Palit. Oh, Putra Palit. Oh. Kita pernah dengar nama itu, Sultan? Saya juga sudah pernah mendengar, tapi saya lupa. Dia itu yang tinggi, yang tinggi, besar, putih, bau. Dia ternyata salah satu bucin of the years, ya? Of the year. Ya, walaupun tidak punya pasangan, tapi dia bucin of the year, ya? Iya, iya, iya. Dia diangkat oleh salah satu majalah ini, ya. Majalah Times? Times. Atau majalah Bobo? Lanjut, ini depe resolusi, Sultan. Apa? Realisasi resolusi tahun 2015, 2016, 17. Eh, saya pasti jo, dia itu Yopin atau? 19. Sampai 2019 yang belum terlaksana sampai sekarang. Dia mau, dia tahun 2020 kata mau terealisasi. Oh. Berarti depe rencana Sultan yang 2016, dari 2015, yang 2015, depe resolusi tahun 2016 kan terkabul, nya terkabul. Ya. Resolusi ulang 2017. Sampai 19. Sampai 19 terkabul. Kasihan sekali ya, Sultan, ya. Nggak punya pacar berarti dia. Ini tahun. Jomblo. Ini tahun sih, Sultan. Mungkin depe resolusi punya pacar. Ya, jomblo. Itu kayaknya kayak ngenes banget ya hidupnya ya. Iya, 2015 sampai 19. Sampai mungkin dia kabur. Iya, kabur ke Zimbabwe, ya kan? Karena dia ingin melupakan depe masa-masa lalu, ya kan? Karena dia mengharapkan hamba Tuhan. Iya. Masalahnya adalah Cewek itu punya prospek. Oh, bagaimana itu? Mereka tahu masa depan mereka ketika sama cowok ini berarti buram. Oh, kayaknya buram. Jadi mereka sudah memastikan bahwa udah, dia harus udah tolak dari dulu. Udah, udah. Mati lampu ini. Tidak ada udah masa depan. Tidak, udah. Tidak ada warna. Tidak ada masa depan, tidak ada warna. Hitam putih. Hitam putih. Ya, susah. Iya. Cewek mungkin punya standar, Sultan. Iya, jelas. Makanya kita harus beruang. Beruang. Ada 3B mungkin, Sultan, bagaimana? Oh, iya. Prinsip dari Sultan? 3B untuk putra palit, ya. Pertama itu banyak berdoa. Wow. Terus yang kedua itu banyak bersyukur. Wow. Dan ketiga adalah banyak berkaca. Iya. Sadar diri, sih. Oke. Wow, hebat sekali Sultan ini untuk resolusi-resolusi. Sebenarnya masih banyak sekali Sultan yang bahas. Udah terlalu banyak. Sudah terlalu. Tapi kalian adalah bangsa-bangsa yang terpilih. Bangsa-bangsa yang terpilih ya, Sultan ini. Muhammad yang Rajani ya tadi ya. Muhammad yang Rajani. Iya, prinsip-prinsip begini baru tahu kan, isi firman. Kau enggak. Iya. Bahasa aja, ada curiga, ini, dia ini minum NTPJ. Pil NTPJ, bikin kuat. Bukannya Sultan sombong atau apa, nyanda mau jawab pertanyaan yang sebanyak itu. Tapi Sultan sibuk. Mau pi rapat abis ini, kan? Iya. Di Norwegia, kan, Sultan, kan? Habis Norwegia, balik lagi ke Uganda. Nah, balik lagi ke Balik, habis itu balik ulang ke kos Oksi. Kita tahu ini tampa. Ini kan tadi sama dia di awal istana, Sultan. Iya. Lamborghini tadi di muka ada parkir. Siapa tahu kan, Sultan. Iya. Orang di sini ada parkir. Betul, betul, betul. Oke. Jadi, itu saja buat teman-teman yang ana belum bisa kasih konsultasi, ana minta maaf. Mungkin di video-video selanjutnya, ana bisa kasih ya. Iya, iya. Nanti bisa dihubungi lewat WA saya atau bisa IG juga Seven January. Tapi ini acara baru sih sebenarnya. Ana dipanggil dari Uganda, Norwegia, dan apa? Naik onta. Naik onta. Jadi, onta saya itu sudah berotot, kan? Ini onta ya? Onta. Ini salah sih, hitam ini. Boleh jadi penari latar saya. Penari latar, ya? Oke. Udah, tutup saja. Ya. Ana masih mau rapat. Iya, oke. Terima kasih. Jadi, Sultan mau pesan apa jo? Unta online? Unta online. Jangan lupa pakai tu sorban dulu. Yang polisi hilang. Oke, oke, cukup tapi video. Thank you, tolong forward. Kalau dulu. See you next time. Nanti ulang deh. Bye. Oke. Tunggu, kau tunggu, jangan dulu. Sudah tutup, bodoh. Thank you for watching our video and don't comment to follow. Eh, apa? Don't comment to like, comment. So, apa tanya bilang tu dia tu? So lupa. Oke. Ini kok akibat satu tahun satu kali bikin. See you next time. Bye. Nih, dadah.